disusuni, laho mangkarompang sodungku. Molo Tuhan parhataSa mandok hata na ingkon sa, sai santo i, sai santo i, sai santo i. Ndang be madia na disi mangalugahon sodungki, ai Tuhanku do donganki, ai tung godang pe musungki na manganomhon ngolungki, sai dalo i, sai dalo i sian lampungki. Hatop margonjong do sodungku tu Bamu, angka sonang na so adong be dapotan susah i. Tudos tusi do pardalananki, ditogu Jesus antusi. Sipata na lorong do so haluga galupan i, tung ise ma hamorusanki, ingkon hutiop tongtong Jesus i. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Hagogoon ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata dohot hasaruan ni Tondi Porbadia ma. Mardonganhon hamu saluhutna. Bapak, Ibu, saudara-saudari, dan keluarga yang sedang berduka dengan peristiwa kematian, banyak hal yang bisa kita pelajari. Sambilan bahwa sebenarnya Tuhan Allah, orang lahir atau ketika bayi lahir, sekaligus sudah diingatkan bahwa satu saat akan meninggal. Di mana kita tahu ketika bayi keluar dari rahim ibu, Santa Teresia mengatakan, seperti tangan kosong. Ketika tangan kosong tidak menggenggam apa-apa, melihat bayi pun sudah bisa melihat di dalam tangan ada tulisan M, artinya mate. Manusia mesti mati. Bagaimana orang kemudian menghayati selama masih hidup, maka masing-masing oranglah sambil mengolah pikiran, memikirkan apa yang terbaik selama hidup. Ompung Julius boru memikirkan tentang keluarga, berkeluarga. Dan berkeluarga dengan Ompung Doli Biston Sidabutar, dan 8 tahun yang lalu telah dipanggil. Mereka berdua memikirkan bagaimana berkeluarga, bagaimana hidup itu bermakna. Sekarang maknanya bisa dirasakan, bisa dipikir sendiri, dan kita sekalian berada di sini sambil memikirkan apa sebenarnya yang diperoleh selama peziarahan hidup selama ini di usia Ompung Julius boru 84 tahun. Manomu-nomu na tinggal di bagas do anggo si Maria. Dung i ninna si Marta ma mandok Jesus: Aut na dishon Ho, ale Tuhan, ndang tanggoman mate ibotongku. Alai nuaeng pe, tong do huboto, lehonon ni Debata do tu Ho nasa sipangidoonmu tu Ibana. Gabe didok Jesus ma tu ibana: Na hehe ma ibotom. Jadi didok si Marta ma tu Jesus: Olo huboto do, na hehe do ibana di haheheon ni na di ari parpugi. Dung i ninna Jesus ma mandok ibana: Ahu do haheheon dohot hangulaon. Nang mangolu do na porsea di Ahu, nang pe mate ibana. Jala ganup na mangolu jala na porsea di Ahu, na so tupa mate ibana saleleng-lelengna. Porsea do ho disi? Dung i didok ma tu ibana: Olo Tuhan, na porsea do ahu, Ho do Kristus, Anak ni Debata, na naeng ro tu portibi on. Songon i ma na uli ni Tuhan. Puji-pujian ma di Ho, ale Kristus. Tuhan i. Mandok mauliate ma hita tu Tuhan Debatanta. Patut jala tama do i. I ma tutu ale Amang na badia. Tama do dohononnami mauliate tu Ho, patut do pujionnami Ho tongtong. Ai di tanganMu do sandok ngulanami, Ho do na manompa hami, Ho do na pagodanggodang hami, Ho do manontuhon hamamondingannami, asa hami mulak tu tano asalnami hian. Sian tano i do muse jaonMu hami, asa taruli di haheheon ni AnakMu, naung mate laho paluahon hami sian hamatean. Dibahen i rap dohot angka surusuruan, rap dohot sude halak na badia, hupuji hami ma humaliangMu mandok. Asa humongkop hamu. Songon i muse dung sidung mangan dibuat Jesus ma panginuman. Didok muse mauliate, dipasahat ma i tu angka siseanna huhut mandok: Jalo hamu sude ma hamu, minum sian on. On ma panginuman na marisi mudarhu, mudar parpadanan ni padan na imbaru, jala na manongtong, na niusehon humongkop hamu dohot na torop, bahen hasesean ni dosa. Songon i ma ulahon hamu bahen parningotan di Ahu. Ale Amang, palua ma hami sian pangago, sian nasa na jahat dohot hasunsahan. Lehon ma damem di ngolunami on, urupi ma hami marhite asi ni roham. Anggiat tongtong ias sian dosa jala sinting sian nasa hagauran. Sai hupaima hami ma haroro na maringan i, dohot haroro ni Jesus Kristus Sipalua hami. Ai Ho do nampuna harajaon, dohot hagogoon, dohot hasangapon, ro di saleleng ni lelengna. Ale Tuhan Jesus Kristus, didok Ho do uju i tu angka apostelmu: Dame do hutinggalhon di hamu, damengku huhelhelhon tu hamu. Sai unang ma jujur angka dosanami, alai bereng ma haporseaon ni huriam. Padame jala pasada ma huria i hombar tu lomo ni roham. Ai Ho do Tuhannami na mangolu jala mangarajai saleleng ni lelengna. Amin. Dame ni Tuhan i mandongani hamu tongtong. Sai ma huhut donganmuna. Halaman 46. Oke, oke, siap, siap. Denggan saleleng di portibi on nunga sanggup di jolo ni Tuhan. Di bagasan partangiangan on naeng do muse patoguonta haporseaon dohot pangkirimonta, ala nunga didok Tuhan Jesus: Ahu do haheheon dohot hangoluan. Na mangolu do na porsea di Ahu, nang pe mate ibana. Jala ganup na mangolu jala na porsea di Ahu, na so tupa mate ibana saleleng-lelengna. Anggiat ma marhite sinodang ni hata ni Tuhan on, tataruhon ma donganta on, Ibu Dalina boru Sinambela, tu Debata Ama i. Tatangihon ma asa donganta on parsidohot jala dipasa di bagasan haheheon ni Jesus Kristus, di bagasan hamuliaonna. Useon ma Tuhan aek hangoluan i tu naposomna laho bongot tu hangoluan na marrongong i. Sai jangkon ma ibana ale Tuhan, asa dapotan hangoluan mamarhatuaon ibana rap na badia di surgo. Sai jangkon ma ibana ale Tuhan. Sian pardamulan angka na bagas joujou do Ahu ale Jahowa, sai tangihon ma soarangki. Sai jangkon ma ibana ale Tuhan. Sian Ho do ale Tuhan haroroan ni hasesean ni dosa, gabe boi ma tongtong mamuji goarmu di bagasan las ni roha. Sai jangkon ma ibana ale Tuhan. Na porsea do ahu di Tuhan, di hangoluanmon di tondingku do hatana. Sai jangkon ma ibana ale Tuhan. Sian Tuhan i do haroroan ni parasirohaon dohot hangoluan na manongtong. Sai jangkon ma ibana ale Tuhan. Ro ma hamu saonari, hamu angka surusuruan on, ro ma hamu angka na badia. Tomutomu jala undurhon ma donganta on tu jolo ni Debata na tinimbul i, ale Debata na san basa. Tu bagasan tanganmu do hupasahat hami dongannami naung monding on. Porsea di situtu do hami, rap angka dongan naung mate di bagasan Kristus. Paheheonmu do ibana marhitehite Kristus i. Mandok mauliate do hami tu Ho ale ni sude na denggan naung pinasabasahonnami tu ibana di tingki ngolunami di tano on. Sudena i paposhon rohanami nuaeng dibahen i hupangido hami tu Ho. Ungkap ma di ibana harbangan ni hangoluan i, papatar ma dirim tu ibana di bagasan hamuliaanmu, ai nunga talu hamatean i marhite Jesus Kristus na mangolu rap Ho di bagasan hasadaon ni Tondi Porbadia sahat ro di saleleng ni lelengna. Amin. Ini menjadi tanda kebangkitan karena percaya kepada-Mu, maka berkatilah tanah ini. Bapa dan Roh Kudus. Mohon berkat-Mu ya Tuhan atas bunga ini, sebagaimana doa-doa kami yang membubung tinggi ke hadapan-Mu, seperti bunga yang ditaburkan harum mewangi, supaya persembahan hidup hamba-Mu selama 84 tahun berkenan kepada-Mu dan Kau melimpahkan berkat pula untuk kebahagiaan kekalnya. Di nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Berkisar kurang lebih jam 11.30. Manggulinari ma dainang na hinaholongan ni rohanta di tonga ni bagas. Alai naung bostan di tonga ni bagas, i ma sian rumah sakit Elisabeth. Boi ma dohononku, di arah pertemuan ni tanggal 8 dohot tanggal 9. Jadi sahat tu tonga ni bagas, na tanggal 9 be ate amang. Alai anggo mondingna hari Jumat malam tanggal 8, kurang lebih jam 11.30. Ia dainang on na nihabaluhon ni damang na hinan, gabe do di tingki ngolu ni nasida. Tirtir maranak, tirtir marboru, jala tirtir marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Alani raja nami, di dos ni roha nami sian hasuhuton bolon, huenet hami ma goar ni ulaon na naeng sipatupaonta marsogot. Molo tung dos rohanta annon, lumobi nasa hulahulanta, gabe jala horas ma. I ma ulaon saur matua. Marhite na titir maranak, titir marboru, titir marpahompu sian anak, titir marpahompu sian boru, jala sahat tu na marnono. Marnini marnono. Jadi raja nami, andorang so huuduti hami di na mangkatai di partingkian on, jumolo ma mangalap goar hami sian hasuhuton bolon. I ma sai huandorhon hami raja nami, di partonding ni parmatuaon ni inanami naung bostan di tonga ni bagas. Di hamu suhut nami, di dolok do pinggol tubu, di na hordok do mananginangi. Tangkas ditangi soaramuna, taringot di partuat ni ina na bostang di bagas. Jala tangkas marboaboa hamu suhut nami, di naung malos bulung rata sian tangan ni dainang na bostang di bagas, apala di bagas tingki on. Tangkas dipaboa hamu di tonga ni mangajana. Tirtir do maranak, tirtir do marboru. Marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Alai adong hurangna di hamu suhut nami. Tangkas do andorhon hamuna songon piga do tubu ni dainang on. Piga do, jala nunga sohot sude, i do na pala hupatangkas hami. Mauliate di raja ni hasuhuton. Nunga tirtir maranak marboru jala nunga marhasohotan saluhutna sian anak dohot boru. Gabe raja nami, marsogot pe i jujur boru ni ate. Olo, sipata di angka tonga ni mangajana na asing binereng. Ualu ma tubu ni dainang on. Lima baoa, tolu boru. Jala nunga singkop sude. Jala disangkapi rohamuna ma suhut bolon, ulaonta di partuat ni marsogot, ulaon saur matua. Sian hami raja ni dongan sahutamuna, sitolopi, sitolopi na uli na denggan ma hami di sangkapmuna bona ni suhut nami. Sidok boti amang, alai asa tumangkas. Ala sisada hasuhuton do hita nunga jala ulaon. Baik las ni roha, baik duka. Andorhon hamu ma tu hulahulanta raja i Sinambela dohot tulangta raja i Sinurat. Sidok boti ma. Mauliate ma. Andorang so dipatorang hamu ma nangkin ma hulahula jala ma. Alai mauliate ma. Alai sipatangkas raja ni amangboru nami. Molo hami sian hulahula munu. Molo dung dos roha ni hamu na marhahamaranggi, rap dohot dongan sahuta, lumobi na mambaen goar ni ulaonta marsogot jala baru do i, jala memang i sepantasna. Saur matua ma hubotohku, na saur matua na. Baik ma, sian hami hulahula munu. Marga Sidabutar. Patorang hamu na pintu. Partording ni ianakhon ni namboru nami na bostang di Pagabu. Di roha nami maranak marboru, marpahompu di anak, marpahompu di boru, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Nian molo di adat habatahon i sabotulna. Goar ni ulaon ni namboru nga saur mauli bulung. Alai mungkin adong sinangkona ate. Ate bangkona di amangboru. Nang pe didok hamu nangkiningan ulaon saur matua, gabe jala horas do. Sai dia ma tutu nang di ulaon na ro tu angka pinomparna. Sai lam tentang saur matua, saluhutna nasida. anggi dohot tulang sahuta. Mauliate ma dohonon nami, mauliate hami raja nami. Gabe jala horas. Mauliate ma Amanta Debata. Di naung sirsir ate marpangoloi di angka horong ni hulahulanta saluhutna, di angka pangidoanmuna di ulaonta ulaon saur matua. Horas ma angka na manggabei ate, horas ma na ginabean. Jadi dohot on, raja ni suhut nami, lanjut hamu ma, rangrangi hamu ma, mulai sian na mompo sahat tu pangula ni huria, sahat tu angka pangampunan dong. Tole ma, sahat tu angka parjambaran, dia ma na macam, rangrangi hamu ma, asa ditoroi angka raja dong. Sidok boti ma. Mauliate ma di hamu raja dongan sahuta nami, asa tarima ma nangkin i angka dua termin nami na. Parjolo huandarhon hami ma teknis pelaksanaan marsogot. Gabe, gabe, Amang. Manjalo patudu, manjalo, ia mate. Mauliate, gabe jala horas. Di dos ni rohanta, sian hami hasuhuton dohot raja ni dongan sahuta, tarlumobi panolopan ni raja ni hulahula. Raja nami, raja ni dongan sahuta, mulanta ma marsogot di acara mompo, tepat ma jam 10. Parjolo, andorang so mompo, pinasahat ma tu pangula ni huria Katolik. Dung singkop i, nangkok ma, molo tung pe mamereng ala lapang do, boi do ra sahali masuk annon. Hami hasuhuton dohot rap dongan sahuta. Dung i pangula ni huria na sian Katolik. Dung i hulahula nami raja i Sinambela. Dohot tulang nami raja i Raja Sinurat. Dung singkop dibuhai pangula ni huria, mompo ma. Sahat ma tu hamu hulahula nami raja i Raja Sinambela. Dung singkop sian Raja Sinambela, ndang tuktukan batu baen simboran, ndang ajaran raja ni tulang niba lumobi di angka ruhut ni paradaton. Hupasahat hami ma partingkian tu tulang nami Sinurat. Dungkon i laos dos ma roha ni raja i paampuhon tu hami pargellengonmu Sinambela. Rap hulahula Sinambela dohot tulang nami Sinurat. Andorang so huampu hami, marhata huhuasi ma raja ni dongan sahuta. Dungkon i mangampu ma hami suhut. Dung mangampu hami suhut, mangulon ma jo angka raja i, ianggo hami, hot do tongtong dohonon nami tu raja ni dongan sahuta, maracara keluarga ma jo hurang lobi satonga jom raja nami. Sambil persiapan ma di hamu tulang nami, nantulang nami, ro di sude na sahulahula di goragora na mangihut. Dung singkop acara keluarga, marhata huhuasi ma paidua ni suhut, sekaligus manjaha riwayat singkat manang jujur ngolu ni dainang on. Dung singkop i di na manjaha jujur ngolu, jouon nami ma uduran ni raja ni hulahula Sinambela. Molo tung dos pe annon raja nami, songon na tahatahon nangkiningan i. Ala sada do hamu, raja i Raja Sinambela, hulahula dohot bona tulang, dohot tu hulahula naposo sahat tu hulahula Simanjungkot, gabe jala horas do i raja nami. Alai ndang na mangori sanga annon di bona tulang, bona ni ari, ro di dohot tulang mangihut dohot tulang rorobot. Ala pata pe tu angka raja i. Jadi dungkon singkop ruhut ni hulahula, alai anggo tepat raja nami, raja ni dongan sahuta, marjam 1 ate. Kurang lobi ai sipata jolo jam 1 tepat ni ikut kebetulan Katolik huria. Tepat baen hamu amang inang. Ra mangalap gogo ma jo hita. Taudut pe annon di na so singkop na sahulahula, ro di sude ma muse di angka na marholong ni roha. Dungkon i singkop na mangalap gogo, mangido sagat ma annon tu pangula ni huria asa ditutup dohot tangiang sipirmanan. Dung singkop i, mangido tingki ma jo hami sian hasuhuton di angka amanta raja, inanta soripada, lumobi tu na sahulahula. Raja nami, agia angka na marholong ni roha tu hami, lumobi ma tu ianakhon ni dainang on. Asa dilehon ma jo tingki tu nasida di na laho manjalang. Dung singkop manjalang panjalangan i, marudut ma muse, marudut di ulaon panjouon tu angka na marholong ni roha sahat tu na singkop. Jala dung singkop sahat tusi, pangidoannami tu hamu tulangnami. Ndang na hulinghuling na nidalhophon be tu hulahula Sinambela, bona tulang Sinambela sahat tu hulahula nami Simanjuntak. Rajanami, patutna nian maralaman ma di na saur matua goarna di ibotomuna, patut ibotomuna, borumuna, patutna boru. Alai mamereng situasi dohot kondisi, molo hami pargellengonmuna, rajanami, somba di jari-jari sampulu ma sampulu simanjujung. Molo pe tung di tonga ni bagas do inang ho, naung maralaman ma i, rajanami. Laos pangidoannami ma disi, laos disi ma, rajanami, di haroromuna i na patut annon sesuai tu urutanna. Laos disi ma hamu, rajanami, sombaonnami. Patutna do nian patangkasonnami ma hamu dohot hulahulanami Raja Sinambela dohot tulangnami Raja Sinurat. Alai molo dos do, rajanami, pangidoanmuna on di hami pargellengonmu, di haroromuna i ma, rajanami, disomba hami hamu angka hulahulanami dohot tulangnami Raja Sinurat. Laos on ma boaboanami tu raja i Raja Sinurat. Molo tung sepakat annon, molo so sepakat pe, rajanami, dioroi hamu hami pargellengonmu. Jadi tung singkop i pampuhon ma annon di acara na mangihut di angka na marholong ni roha sude di tertib acara i, bahen annon, rajanami, pasahatonnami ma muse tu hamu hulahulanami Sinambela dohot tulangnami Sinurat na laho pampuhon tu hami. Jala songon ruhut ni paradaton siulahononnami, siulahononta marsogot, rajanami, songon boan ni dainang on, sigagat duhut lombu ma, rajanami. Ianggo soal ruhut ni parjambaron, tiroan ni dongan sahuta do annon, alai nang pe so huhatahon hami, rajanami, lumobi di hulahulanami Raja Sinambela sahat tu hulahula Simanjuntak i dohot tulangnami Sinurat. Nunga ra, rajanami, tangkas diboto hamu hami pargellengonmu Sidabutar, pasahatonnami ma na hombar tu angka hasahatanna. Alai molo tor hamu do inna hamu, gabe jala horas do, rajanami, mamereng tu partingkian na hita. Dungkon i, singkop ulaon i, direncanahon hami ma asa tong songon i na dos rohanta dohot raja dongan sahuta. Ia dainang on, suai tonon ma on tu Siunjur, tano bona pasogit tong di Unjur. Jala borhat do sian on hurang lebih ra jam 1 manang jam 2 dos ma rohanta. Jala mamereng na mendaftar ma annon sian dongan sahuta dohot angka na marholong ni roha, asa boi anggi niba mamboto holanta. Adong persiapan na siap 33, jala na sada nai adong na siap 44 na balga. Tarsongon i ma annon di teknis na laho tu Toba. Jadi pangidoannami, molo tung pe annon panutup huria, dung sae pampuhon sahat ma tu huria, molo tung disi pe dibaen hamu tangiang borhat-borhat, gabe jala horas memang dohot surat pe annon tu hurianta na di Unjur di Tomo. Alai anggo tu raja ni dongan sahuta, di parborhatna i, amang raja ni dongan sahuta, dongananmu ma hami annon sambil na laho dohot ra annon raja ni dongan sahuta tu bona pasogit, laos dohot borhat-borhat tangiang ate. Tarsongon i ma. Tangiang ni dainang i na parorot tondingki, manang di dia pe au, manang di dia pe au, tongtong do diramoti. Nang sipata sala au, tartuktuk au di langkatki. Diboan ho di tangiangmu, diboan ho di tangiangmu, inangku na burju. Dainang tonggi di parngoluon on, upa ni lojami. Humongkop matua, paihut-ihut hamu. Nang sipata sala au, tartuktuk au di langkangki. Diboan ho di tangiangmu, diboan ho di tangiangmu, inangku na burju. Uda ina tonggi di parngoluon on. Upa di lojami, humongkop gellengmu. Mauliate ma inang di sude pambahenan i. Penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihut-ihut hamu. Penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihut-ihut hamu. Burju ni dainang i, ndang boi tarbalosan. Nang sipata sala au, sai dianjur au anakna on. Ditaon ho do udan las ni ari, holan humongkop gellengmi. Asa boi taruli Tangiang ma hita. Ale Debata na sumbadia, tongtong do hami mangido tu adopanMu di manogot ni ari on, di parnangkok ni mata ni ari on, naeng hupamompo hami inang na saur matua on tu bagas ruma-rumana, i ma na so tapinungka ni tanganna. Asi ma rohaM Tuhan, baen ma mian ibana tongtong sarupa tu ruma naung pinadengganMu di banua ginjang, i ma inganan hasonangan na manongtong. Pasahat ulos saputik, ulos parsidangan i. Ale Debata sipangapul na sumurung, pasupasu ma ulos saput on, ulos pamborhos ma i di tingki sorang ibana, jala ulos panaput ma i di tingki monding ibana. Sai gabe tanda holong, tanda holong ma i mamborhos dohot mamimpin ibana di hangoluan na saleleng-lelengna marhite Kristus Tuhannami. Amen. Amen. Ale Debata silehon hatuaon dohot las ni roha, marhite sanggul marata on, huhilala hami do i na balga di basaBasaM tu dongannami naung monding on. Hupangido hami tu Ho, pasupasu ma sanggul marata on, asa anggiat sinur pinahan nasida gabe na niula, marbisuk angka anak, laos marroha angka boru nasida, nunga martua jala jagar ibana. Sai jagaran ma i angka pinomparna, sai satahi saoloan ma nasida, gok dame dohot las ni roha, na papatarhon hamuliaonMu di sandok tano on, marhite Kristus Tuhannami. Amen. Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomoM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on sipanganonnami siganup ari, jala sesa ma salanami songon panesanami di sala ni angka parsala tu hami. Dung i unang togihon hami tu pangunjunan, alai palua ma hami sian pangago. Amen. Lagu panutup ma, Tulang. Amen. Ala naung simpul parmompoon sian huria, on pe partingkian on hupasahat hami ma tu hamu hasuhuton. Songon ulos na ganjang di toru rambu. Anggiat nian tu angka pinomparmon gabe dapot songon ganjang ni umurmu. Torop dohot pinomparmu, songon i ma pangidoannami tu sude pinomparmu, sian anak dohot sian boru. Nunga maranak marboru, marpahompu anak, marpahompu boru. Sahat tu na marnini marnono ho ibotongku. Anggiat ma dijalo Tuhan ma ho di lambungna. Pasti do, molo songon hita jolma na mangolu, jotjot do talaosi parik ni Debata. Anggiat dihapus Debata ma i, asa boi ho diain tu lambungna, i ma inganan surgo hasonangan i. Songon i ma songon hata sian hami hulahula, selamat jalan ma i ho ito da, on ma ulos sipasahatonnami tu ho. Asa anggiat manaput na uli, manaput na denggan ma ho tu sude pinomparmu. Paringkat, Bang, paringkat, Bang, sama ni, paringkat. Paringkat, paringkat, paringkat. Di parnangkok ni mataniari apala di ombas on, nunga dipasahat apara sinundun nami nangkiningan adat na hombar tu parsaurmatuaon ni iboto nami. Dipasahat nasida nangkiningan ulos saput. Hami manahuri ma sian tulang Sinurat. Sai anggiat ma tutu asi roha ni Amanta Martua Debata, sai saput ma angka na uli, saput ma angka na denggan di saluhutna pinompar ni namboru nami on, tumpahon ni Amanta Martua Debata. Di tangiang nami, huingot hami do burju ni iboto nami on. Jala huhatindangkon sandiri do. Kebetulan ahu di jalan tiri on. Mulai doli-doli ahu, lain na hinan do ibotongkon, terutama ompung ni angka ibebere nami on saluhutna. Tung mansai jonok do hami. Sai tulang, sai buti do tu hami. Nang ahu marga Tambunan, alai sada do hami. Pomparan ni ompunta nami Silahisabungan i, sisada anak do sada boru do hami. Jala i do diingot keluarga besar Sidabutar mulai sian ompung ni bere nami on sahat tu natuatua nami sahat tung nang songon sadari on.